Республикӕйы гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына хӕрзиуӕг Цӕгат Ирыстоны кадджын цӕрӕг. Ахӕм хъӕппӕрис республикӕйы парламентмӕ бахаста Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Парламенты советы кӕронбӕттӕн ӕмбырды депутаттӕ иумӕйагӕй йӕ фарс рахӕцыдысты. Республикӕйы кадджын цӕрӕджы ном лӕвӕрд цӕудзӕн паддзахадон ӕмӕ муниципалон управленийы, стӕй ӕппӕт къабӕзты чи басгуыха, уыдонӕн. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт аразӕджы ном та абон радтой парламенты сӕрдары хӕдивӕг Билаонты Батрадзӕн. Депутаттӕ ма ркастысты федералон закъонты проекттӕм. Уыдонӕй иумӕ гӕсгӕ административон хъуыддӕгтӕ гом кӕндзысты мӕнг зынгсирвӕзты тыххӕй хъусынгӕнинӕгты фӕдыл. Ахӕм закъонхалджыты ивар кӕндзысты 5000 сомы. Должностные лица.